kikhawmna a la mat sek uh, ei un le mang to thei a i um ziak un, zia gual hun pha phat pha ei petu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa ahi. I mat dan uh a la hi ziakin a dik pua hen sâng un ka tina le hi diak lo in khat hung gen leng, seminar type deu in. Tuni hi a tângpi in chawlni i ti sek ua, ei uh kichawlni vang chu ahi. Hile Bible ah umdan tak ah i et ahileh chu chawlni kha a la hi pua, thawkit ni hi ahi. Ziak ah chun, keima vak min a gen tak leh ken ka vak ka bil ah ka het tak leh nopmaw ka sak hiau hiau sek ziak ah chu ka vak gen ahi. Chawlni i ti tak leh kigin ni khu, Sabbath ni khu a la hi sek a. Tuni hi chawlkâl khat â ding ah ni masa pen, i Lalpau Jesu Khrista thina zo ah thiam i channa ding uh a thawkitna ni ahi ziak ah Pathian biakna i la nei uh. Thuthunglui hun laite'n chu chawlni in biakna a la nei u. I thuthung thak ah i Lalpa Jesu Khrista tatna changte haw'n ama thawkit ni ah, lopi tak mai thina zo ah thawkit ni ah, chawlkâl khat â ding ah ni masa pen, zia chu i mat sek uh ahi ziakin, chu ka la, keima feel khat ka la nei sek ziak ah chu ka vak gen ahi. Tu zingkâl ah ahiloleh tu sûn nitâk lam le hung hi ta'n tin, na i thupi ding uh ka hung têl ahileh, vaihawmna chi ni ti thupi mang in Pathian thu tamlo genkhawm le hen uh ka nuam a. Bible châng, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24, châng 44 tawh, Thupuan bung 20-na châng 11 a pat 14 le hung sim ding ka hi. Bible châng tam deu hung sim ding ka hi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24, châng 44. I Bible thak ua hin a pêk ah chun pêk 40-na nuai kha ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24, châng 44 hung sim ing ka. Ziaziakchun nang uh le kisa zosa'n um un, mihing Chapa chu la ginchâk lo lai tak un hung kha ding ahi. Thupuan bung 20, châng 11 ah kipat in 14 tiang le hung sim ing ka. I Bible thak ua hin a pêk ah chun pêk 380-na nuai ahi. Thupuan bung 20, châng 11 ah kipat a 14. A pêk ah chun i Bible thak ua pêk 380-na nuai ahi. Thupuan bung 20, châng 11 a pat 14 hung sim ing ka. Lalchutpha vam lopi chung ah kichu chu ka mu'n, ama âng kipat chun lei leh van a taimang tau a, amau â dingin mun a um ta puai. Mithite a lian a neu lalchutpha ma-âng ah hung ding chu ka mu'n, ziaphatchun lekhabu chu a phet un, chuleh lekhabu dang, hinna lekhabu kiti chu a phet kit un. Mithite zosia chu a thil hi dan uh lekhabu kizik dungzui in thu a tan piak tau a. Tuisuagiat chun a sung ah mithite chu a thadok a, thina leh mithi khuan le a sung ah, a sung ua mithi um zosia chu a hun thadok un, mitin chu a nasep dungzui chiat un vai a hawm piak tau hi. Thina leh mithi khuate chu meidil ah a pai tau a, zia chu thi nina chu ahi. Thi nina chu ahi tai. Korinth thot nina bung 5 châng 10 thupantu'n hung sim ta ngan si hitin, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Vanchung sâng pen a um, hepina leh chitna dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, thiam ka channa ding ua la thawkitna ni, ni lopi tak mai la chate nangma bia dingin ka hung taikhawm ua, tu'hin la thu, la thu hing gen ding ka hi a. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima a gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak hethiam thei dingin nang in ei panpi chiat in, ti in la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. I umnau, i chênnau i ti diam, ahiloleh i gam uh i ti diam, India gam hi Hindustan ti hi nasa tak mai ah hung kithang leh hung chiapi gua ah um ahi bep uh hilo in, i chênnau, tulai tak ah i umnau Tulai tak i umnau ti le hin neighbouring state ti tai tin maw, eu chu Meghalaya um i hiu a tu hi. A tamzaw chu Assam a chêng hileu hinle i umna mun uh hi chu Meghalaya lam a hung hi ziak ah chun, Assam ah Chief Minister pa thugen haw kha tampi'n a la ngai thakha ding i hiu a. Khristiante haw hi bang hem, nawchep ah um ah, bangma ti theilo ding leh bangma bawl theilo ding ah ei bawl gu hileu a kilawm in a um a. Lauthawng chu a um pua, a ziak chu mihing chu bang law ziang leu le Pathian thu kha chu bangmacha law theilo ding ahiu ti kha hetsa ahi. Khanglui history khu i et vang vang ahileh Khristiante sukgenthei a um chan u chun a pung uh ahi ti kha i mu. Lauthawng a um pua, kipâk um lam in le ngaitho hitin, hilele eima khang ah eihaw hi sukgenthei ah, sukgentheina thuak kha ah Khristian punsaktu le hi kha sâmlo ah pankhâk ding chu lau um ma ma ziang in ka ngaitua a. Ziak ah chun eima chiat kingaitua hitin, haksa deu deu ding, buai deu deu ding a bang thim. Hilele ei ua ding ah lau umlo, thu kipâk um ahi zawk diakna kit chu, i Lalpa Jesu Khrista'n ka hung kitna ding a nai tak leh zia gual thilte hi tung ding ahi a tite haw ei u lak ma ma, ei u mu ding ah ei u lak ma ma, ei un ei tuaksak ahi ziakin vangphat um, kipâk um. Taksa thina tuak man lo ah i Lalpa Jesu Khrista kituakpi man dingte chu i hi diam aw ti bang le ngaituana ei pe sek ahi ziakin kipâk um zaw in ka gel sek ahi. Bang chu hileh lam chu tampi ka gen ka pua, i thupi ding uh vaihawmna chi ni ti thupi mang in Pathian thu holim ding ti hi. Vaihawmna chi ni i ti phat leh a het bailam ding ah chun Khristian piangthak chate vaihawmna tawh piangthak lote vaihawmna hi mai ahi. Zia chu ahileh nang la piangthak ta em leh? Vaihawmtu ding chu Pathian ahi. Vaihawm khum ding chu ei uh mihingte i hiu a. Mihingte chu vaihawmna chi ni ah vaihawm piak ding i hiu a. Khat chu piangthak chate vaihawm piakna hi'ntin, khat chu piangthak lote vaihawmna hi mai ding ahi. Zia vaihawmna chi ni ah chun kuama cha a panglo um theilo ding ahi. Nang le kei le pang chiat ding i hiu ahi. Khoi zawk chun nang la pang kha diam? Zia vaihawmna chu bangtik hun leh bangtik gual ah um ding a hem ti chu i Bible hin kichian tak mai in ei gen piak a. I sim ahileh phatak chan ei gen piak um ahi. Zia vaihawmna min ding chule a kizik a, bang vaihawmna ahi diam i ti leh, Korinth nina bung 5 châng 10na thupantu'n a hung simna khan vaihawmna a masa ding a la gen a. Korinth nina bung 5 châng 10na khan, zia hin Khrista vaihawmna chutpha ma kilâk chiat ding i hiu a ti. Zia Khrista vaihawmna chutpha a ti hi Khristian piangthak chate dinna ding, Khristian piangthak chate vaihawm piak ah i umna ding uh chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi thiamlo chang ding ah, hânsia ahiloleh oimawna chang ding ah dinna hi talo ding. Kipâkman sâng ding ah, lawman sâng ding ah, etsakna dingin Olympic vêl khu et tak ahileh a hung kichai tak leh podium ah khun kipâkman sâng dingin mi a hung ding sek ui maw. Zia gual khu hi ding ahi. Khristian piangthak chate haw zosia'n, piangthak cha, piangthakna la nei zaw kipat ah Pathian doi gual ah Pathian in tepte tâk a sak ah, la thilbawl zosia, la thugen zosia, la ngaituana zosia tawh kituak ah kipâkman hung la pe ding. Zia ding ah chu Khrista lalchutpha, vaihawmna chutpha ma-âng ah ding ding la hi, i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khat zawk chu ahileh, vaihawmna chi ni i ti khat zawk ding chu ahileh, Thupuan bung 20na châng 11 a pat 14 i simna khan, lalchutpha vam lopi chung ah kichu a ti chu. Zia ma-âng ah chu ding ding, a lian a neu leng ah a gen a, zia khan kuate ahi diam ti leh piangthak lote. Lalchutpha vam lopi ma-âng ah tizat um tak mai a ding ding uh. Zia din bep uh chu hilo a, zia chu vaihawmna a tuak ding uh, zia vaihawmna kichai ah chu meidil ah pai ding hi nalai ahiu ti i Bible in kichian tak mai in ei genpiak ahi. I thilbawl zosia, i ngaituana zosia le kilang ah vaihawm piak hi ding. I thugen zosia le kilang ah vaihawm piak hi ding. Zia tak chuleh gawtmun ah kumtuang gehen meidil ah pailut hi nalai ding ti ahi. Vaihawmna chi ni, lalchutpha vam lopi ti ah chu piangthaklote vaihawm piak ah um ding ahiu ahi. Nang khoi zawk in la pang kha diam? Tu hi nang la kihetchian hun ahi. Ka thi zaw tak leh, khoi zawk chu hitaleh ka tuak tuak chu tuak tang ka ti thei hilo ahi zi. Tuak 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 dingin chia inlang, lalchutpha vam lopi ma-âng ah chun ding kha tale chin chance um talo ding. Meidil ah chu mi kisik ma ma ding uh, piangthak le tam a tam ding ahiu. Hilele amau â ding ah zia mun ah pat chu hung pawtdaw ding chance um thei talo ding ahi ziakin maw, haksa talo ding ahi. Mi meidil ah chu pauchap tham tham ding ahiu, kap tham tham ding ahiu, kisik tham tham ding ahiu. Hilele amau â ding pawtdawna ding um talo ding ahi ziakin, tu hi ei u â ding ah chance um sun ahi. Khristiante haw hiti kipawlkhawmnate haw hile hung zada deu deu leu a kilawm a, khawvel chia dan et ahileh, ziak ah chun kingaitua hitin, eima chiat hapi ah i pan uh ngai ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia vaihawmna chi ni ka gen tâksa gual ah chun a tung masa ding chu piangthak chate â ahi ti kha i gen a. Zia piangthak chate â chu bangtik leh vaihawmna chu um ding ahi diam, kipakman sângna ding chu bangtik ahi diam i ti ahileh, i la gen sek uh leh i het ma ma ziang uh. A lim haw ah le i letkhâk ngai sek uh. Pathian hen in Alpha leh Omega a zâk lai kha le a la mu kha le um hitin, ken le ka la mu kha. Zia Khristian piangthak chate vaihawmna ding hi rapture zaw ah kum 7 sukgentheina hun sung i ti sung uh khu. Rapture ka ti tak leh ka vak gen chian ben a lai ing ka. Rapture i ti tak leh, rapture hi ahiloleh second coming i ti pen hi pani in a gen thei a. Rapture chu a khat ahi, zia chu sûm lak ah ama hung ding, leitual hung chuan lo ding. Sûm lak ah a mithiangthote tawh piangthak chate lâktona rapture i ti kha hung um intin, second coming i ti pen a taktak ah Jerusalem ah Olive tâng hung chuan ngei ah, a hung ah kum sâng lenggam vai a hung hawmna ding khu ahi. Hi chu second coming i ti phat u leh i het buai lona ding un ka vak gen chian dan hi hen lang. Khristian piangthak chate a vaihawmna ding chu rapture zaw ah kum 7 sukgentheina i ti ah khun, kum 7 sukgentheina i ti le gen chian a ngai a. Kum 7 sukgentheina i ti khu kum 7 sung kha sukgenthei ah um zing ding hilo in, kum 3 leh a kim chamna lem i ti khu hung um intin, chamna lem hung um intin, zia zaw chuleh kum 3 leh a kim a nunung zaw kha chu sukgentheina taktak kipan intin, zia chu number 666te haw kha mat hung hi intin, a doilote haw a kipat kha sukgentheina kha ti kha hung kipan in, gentheina huaisia, sukgentheina huaisia hung um ding ahi ti i Bible in kichian tak mai in ei genpiak a, a detail in i sut man pua hile le a thil umdan i vak hetna ding ka vak gen ahi. Sûm lak ah a hung kit ah, mithiangthote rapture ah a lâk to ah umte haw zosia kha, zia sukgentheina i ti kum 7 hun sung ah hin kipakman, lei chung ah i nasep i thilbawlte gual un mu ding ahiu ti Korinth khat thot nina bung 5 châng 10 in ei gen gual ah, mi zosia ti hi piangthak chate bep huap ahi. Korinth thot ni bung 5 châng 10na gen hi. Zia hi taksa i thilhite a sia pha i hi gual un i mu chiat theina ding un Khrista vaihawmna chutpha ma'n kilâk chiat ding i hiu. Zia Khristian piangthak chate i kilâkna ding uh, kipakman i sângna ding uh chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Vaihawmna a panina, chi ni i ti a panina, a chi nina zawk chu i gen zo ta. Lalchutpha vam Thupuan bung 20na i simna'n ei gen piak kha ahi. A lian a neu, lalchutpha vam lopi chung ah kichu chu ka mu'n, ama âng ah kipat chun lei leh van a taimang tau a, a tizat um bêk sep dan a genna ahi. Zia gual tawhbang a tizat um âng ah chu piangthak lote zosia ding ding ahiu. Nop ziak ah kilep thei hilo ding ma. Khawvel ah i kilep gual ah kilep thei hilo ding. Kua âng hem khat ah i kisêl zaw gual ah kisêl zaw theina hilo ding. Lei leh van a taimang tau a, amau â dingin mun a um ta puai. Mithite a lian a neu, lalchutpha ma-âng ah hung ding chu ka mu'n. Ziaphatchun lekhabu a phet un. Chuleh lekhabu dang hinna lekhabu kiti a phet kit un. Lekhabu, hinna lekhabu le phet hi'ntin, Bible thu tawh kituak ah, teptena lekhabu le phet hi'ntin, Bible le phet hi'ntin, zia dungzui chu vaihawmpiak a um ding ahiu ahi, ti kha i hetmil lo ding ahi. Bible in kichian tak mai in ziate chuleh a Bible châng in leipi i gen seng man pua. A thina mun mun ua kipat ah tho kit ah zia vaihawmna ma-âng ah chu ding ding. Kumtuang meidil, Bible hoi tak cha i sut ahileh tu a gen piangthak lote haw hile, sukgentheina, gentheina mun, mihausapa leh Lazar chanchin i et dak kipat in genthei tak mai in tun um leu le, zia sâng ah hi huaise zaw kumkhawtuang gehen meidil in ngâkna lai ahi ti mu thei dingin a um ahi. Thina leh mithi khuate chu meidil ah a pai tau a, a ti chu maw. Tuni a mithi piangthak lote umna hi chu meidil ah pai hung hi nalai ding. Zia chu thi nina ahi tai a ti hi. Pathian tawh kumkhawtuang ah kikhenna ahi tai tina ahi. Thi nina i ti tak leh, thi khatna chu bang, piangthak lo zosia kha thi khatna thi. Pathian tawh um khawm theilo, Pathian tawh kikhen. Thi ti tak leh thil dang genna hi pua, kikhen tina ahi ziakin maw. Pathian tawh kikhente kha a thi tina ahi. Thi nina a ti kha kumkhawtuang ah Pathian tawh kikhen ta ding tina ahi. Meidil ah umte chu. Zia kha chun tuni'n nang leh kei i gam dinmunte ngaitua in, Khristian ka hi kiti tamtak mai meidil ah chia ding um ahi. Chanchinpha Mathai ziak i sim ahileh, bung 7na khu i sim ahileh, Lalpa, Lalpa i ti zosia vangam lût ding ahi puai a ti kha. Khristian kiti tamtak mai gawtmun chia ding um ahiu ti a kichian a. Ziak ah chun ei uh Tangphai Presbyteriante, Guwahati ah kikhawm khawmte haw hi, zia Lalpa, Lalpa ti kawm ah vangam kailo i um lo ding uh ahi. I um khâk ding uh chu, vangam kailo i um khâk ding uh chu lau um pen ahi. Khawvel ah zia sâng ah chu lau um zaw leh tizat um zaw um theilo ahi. Zia chu i lau pen ding uh ahi. Tuni'n kingaitua hitin, i kichian lo ahileh kochuam lawi pate le ko u, kei le ko u, hung panpi ding ka hi. Bible ah pat in, i Bible in lungmuan theina ding, kihetchian theina ding, vangam tung thei ka hi ti kihetchian theina ding tin ei genchian ma ma zing, ei kichian lo ahileh chu a buai um um ahi tina ahi. Bible kichian ahi. Bible kichian ahi. Ziak ah chun kingaitua hitin, vaihawmna chi ni a masa Khristian piangthak chate, a nunung piangthak lote, zia piangthak lote lak ah chu i pan lo ding chu i tup pen, i doi pen ding ahi ding ahi. Tua i Bible châng simna ah chun i nasep dan dungzui chiat un a hung ti kit ahileh, kipâkman i ti tak leh chu, prize i kipiak tak leh chu, first prize, second prize, third prize haw kibang thei pua. Neu khat khat a kibang lo um a. Zia gual ah chun piangthak chate haw, Pathian in kipâkman ei piak ding chu kibang chiat lo ding ahi. Nang a tawh kei a kibang thei pua'n a. Pathian thugen in ka ding a, hilele, a gen kha kei lote, Pathian doi gual ah kimangte, Pathian doi gual ah hinkhua mangte haw chu thupi tak ah Pa âng ah kipâkman sâng ding le um thei tham ahi. Ziak ah chun kipâkman sâng dingte i hiu ahi ti kha i hetmil lo ding. Chuleh, Gen ut um lo, hile le gen ngai. Piangthak lo, gitlo bawl le khawksa lo khat tawh i um khâk ahile le, gitlo bawl le kisûm hitiu. Pathian in ei gawtna ding hi i thilbawl dan dungzui chiat ua ei gawt ding ahileh, a nop vang chu um pua'n a, gawtna chu a nop vang chu um pua'n a, hile le a degree hi kibang lo ding a bang ahi. Haksa tawp khawk um ding hileh kilawm in i Bible in ei gen ahi. Ziaziak ah chun thilphalo bawl i hi tâk le le kisûm hitiu, ma, kisûm hitiu ka ti nuam ahi chu. A bang chu hitaleh, Chanchinpha Mathai ziak bung 24 châng 44na lam kha i sim ahileh, kiging zing ah um ding thu a gen a. Suapiteu, Chiangkawn lam ah umte'n simdaw leh kiging zing ah um ding thu a sim a, phai, kiging ding hi mai, kin a kiging ding. A sim suk, a sim suk ahileh, la kigin lo lai tak un hung ding ahi a ti leh, kiging chule bang pha chu kigin lo lai tak hung tho tho ding ti, kiging kha le ngaitua kit talo um ziang mi um thei chu. Zia gual chu ding hilo i hiu ahi. I leng ua hi, tuni le kisa zosa um ding maw. I Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding chu a nai tâk dan i Bible in a gen dungzui chu nai ma ma zing ta hi ziakin, tukum sung ah le a hung thei a, tu tha sung in le a hung thei a, tu kâl sung in le a hung thei a, tuni le a hung thei ahi. Zia chu hile le kisa zosa lâk to ah um ding. Zia ding ah chu i kisa zosa i hinkhua i mat ding uh, i um ding uh chu doi um ma ma zing ahi. Khawvel ah hi mihingte'n bawn an, nang a, kei a, mi a, amau a ti i khen thei ahileh, Pathian in ama ate tawh ama a lote chu khen thei ma ma ding leh hung khen ma ma ding ahi. Tangphai Presbyteriante hi i leng u rapture chu leng to khut ziang ding i hilo ahi maw. Kipakman chule kochuam min ah kichang lo ding ahi. Unau pastor fellowship ti ma, amau'n kipâk thu kochuamte zosia â dingin a hung gen thei u. Hilele i Lalpa Jesu Khrista âng ah i din phat ua leh i leng ua i mu khawm ding uh um lo ding ahi. Program tin ah i kipiak zaw dan, i pan dan dungzui chiat u i mu ding uh ahi. Tuni bang thilpiakte haw i lâk khawm niu ahi. Bang gual gual in i pe diam uh ka he puai. Kei gen ding le hilo mai thei i chi chule. Hilele thilpiak i piak dante, sawm ah pakhat i piak dante bang ka la tuak khâk khat vak gen ing ke e. Kat thei cheng a kikat zaw nung ah a lâk thei kha sawm ah khat a pia. Ka awimaw ken chu ka gai ahi, ama chu, mi chu gen pua'ng ka. Zia chu hilo ahi. Kat thei cheng a kikat ma kipat kha la law. A kikat zosia kha le la law ahi. Zia ka chu sawm ah khat pia'ng ka la ti leh zia kha le la piak khawm ding ahi ka ti piak ahi chu. Ahi ngai chu maw. Bangzat hem a kikat chai kei nung ah en i lâkdaw thei cheng ah kha piak chu sawm ah khat Pathian in pom ding ka gingcha lo ahi. Kochuamte'n chu kipom tham. Bul lamte'n le pom tham di, office lamte'n le accept tham di. Hile Pathian in a accept na diam ti kha ngaitua kha ma ting a. Ka ti chu, kisa zosa i um zingna ding ua chu i kisukdikna diu tampi um ding ahi ziakin pakhat ka vak gen thu ahi e. A tawpna dingin Bible ah Chanchinpha Johan ziak bung 5 châng 1 apat châng 10 chan khu i sim ahileh, bang thu a um em i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai a damlo khat a sukdamna thu kha a um a. Zia khan Bethesda dil, i ti diam ahilo, tui kha hung kichok sek maw, hung phawn sek. Zia tui phawn lak ah kichawmlut masa pen, kidialut kha masa pen kha a natnauteu dam sek ahi thu kha i mu a. A leh zia chun kum 38 hial zia tak ah chu kichawmlut ding ah tui phawn ngâk ah um pa kha kum 38 hial vêl tampi tui a la kichok ta hi, kum 38 sung ah chun hilele ama lût kha lo, pang kha lo in a la um a. Tuni'n Khristian tamtak tak mai, Khristian ka hi kiti tam tak mai, i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding ngâk maw, i leng ah ut len da len a ngâk chiat ki chu, i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding ngâk. Zia damlopa kha bang ziak ah kum 38 sung chu dil chu kichok sek leh le lût lo hem i ti leh, zeng ahi ziak ahi. A pai lût ding, a sep lût ding umlo ahi ziak ahi. Zia gual deu ah chu Khristian kiti tam tak maite haw hi taksa ah le, thagau ah le zeng i um khâk ding lau um ahi. Ngâk ngâk zing len le, taksa ah le, thagau ah le zeng i hi khâk ah maw, thagau lam ah pianthakna dik tak neilo ah Khristian kiti kha i hi chun, a hung kit tak leh tuak kha diak lo ding i hiu ahi. Lau um ma ma zing ahi maw. Zia tuak kha lote chun ut leh da thum lo in vaihawmna a ni veina chang ngei ngei ding ahiu ahi. Nang vaihawmna chi ni ah hin khoi zawk in la pang diam? I Bible in a gen chu, la Pathian tuak dingin kisa zo ta'n ei ti chu maw. La Pathian tuak dingin kisa zo in. A kisa zo gual in la kingai mai thei. Ahileh i Lalpa âng ah chun la kisa zo tak tak na em? Maw, suapite haw, nang leh kei i kisak zaw uh ei ngâk khel khel ding hilo ahi. I het ding ua doi um chu maw, nang leh kei i kisak zaw uh ei ngâk khel khel ding hilo ahi. Rapture ah pang lo kha i hi ahi chun, vaihawmna masa a pang theilo ding i hi. Lalchutpha vam vaihawmna ding ah, kumkhawtuang kihen meidil ah ka leh ha gialna mun ah chu selut ah um kha ding i hiu ahi. Ziaziakchun, tuni hun ah hin i gam dinmunte en in, ngaitua i tin, i Bible in vaihawmna chi ni a gente ahi. A masa ah, rapture ah i pan u, vaihawmna masa ah kipakman sâng dingte lak ah i pan theina ding un, a thu tawmcha i gente haw chu i hinkhua siamthakna leh i thagau uh siamthakna dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung gen ke ka kipak e.